Här Minister. Merci, Här President. Ech soen och hei allen Deputéierte Merci, besonnesch natierlech dem Rapporter fir säi Rapport, och da fir déi unanime Zoustëmmung. Mir sollen ni vergiessen, Mir sinn all Mënschen, alles gëtt vun eis Mënsche gemaach. Dacks verstoppe mer dat gären hannert esou Ausdréck wéi Ressources humaines, mee et si mir Mënschen, déi sech do hannendru verstoppen, déi och da musse visibel bleiwen, och an Zäite vun Digitaliséierung a vu KI. Dofir ass et esou wichteg, dat eng Fonction publique senge Mataarbechterinnen a Mataarbechter permanent och Outile ubitt, fir sech kënne weider ze entwéckelen, an hirer perséinlecher Entwécklung weider ze kommen. An déi heiten zwee Punkten, déi stäerken déi perséinlech Weiderentwécklung, déi ginn hinnen Rechter, déi ginn hinnen Méiglechkeeten, fir sech berufflech aner Kompetenz unzëeegnen, domat an aner Groupes de traitement, an aner och dann Verantwortungen ze kommen, wat mer gären hätte beim Stat. Dofir, och wann et um Pabeier no engem klenge Projet de loi ausgesäit, huet en awer grouss Konsequenzen, dass ee Bausteen an deem Ganzen, dee mer hunn, en place an nach weider mussen upassen, well ee sech ni stoe bleift, well dat bedeit jo Entwécklung, dynamesche Prozess, deen ëmmer weider geet. A Merci, dat d'Chamber dat hei unanime ënnerstëtzt.